Azul fell-awen. Azul. Azul d aḥmayan. Ah oui. Acu txeddmeḍ akka, Ḥmed Aberkan, s uɛekkaz-nni? Acu xeddmeɣ s uɛekkaz-agi? Ara xeddmeɣ rruqya i wasif-agi ad yeqqar. Xaṭer nḥiɣ deg-s. Nḥiɣ, ad tettwalim asif-agi. Twalim-t-id? Abɛa as-xedmeɣ rruqya bac ad yeqqar. Ah oui, hein? Ḥeqqa Rebbi, teǧhed rruqya-agi-nwen ihi. Ah, bien sûr teǧhed. Isaffen-nneɣ akk s wacu qquren, s rruqya akk i qquren. Illa ɛni yeggra-d wasif, akk ad twaliḍ abaraj n Taxuxt akken yettuɣal. S rruqya. Rruqya, ah ya Ɛemrawa neɣ asif la Soummam, neɣ anda llan iɣeẓran-nni n zik, anda yella Fiwan, anda yella temda n Uqjun, temda n Uzegḍuf, temda n Taɣaṭ, temda, acḥal n tmedwa i nesɛa zik. S rruqya i qqurent. Ṣafi, teǧhed rruqya, ad ihenna teǧhed, teǧhed. Ma teffɣeḍ akkin, ulac. Amek l'équipe nationale ur rbiḥen ara, yerna wwin ccix rruqya, wwin, ak qqareɣ rruqya di Lezzayer kan i teǧhed. Ur teǧhid ara dihin, surtout i tmurt taqbaylit. Teǧhed mliḥ. Ur teǧhid ara anda nniḍen. Amek i kečč, amek ara txedmeḍ rruqya, asif ad yeqqar? Ad yeqqar wasif, nekkini mačči am nutni. Nekkini ad k-ssneɣ amek i xeddmeɣ. Wa ad xedmeɣ rruqya, yumayen ad xedmeɣ aḥeckul n ssḥur, ad texṣer Lezzayer, ba texṣer. Aḥeqq Rebbi, ar teǧhed a Ḥmed Aberkan. Ih, ma la, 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 nekki d Ḥmed Aberkan. Nekni Rebbi-nneɣ mačči am win akken i ɣ-d-proposin. Nekni Rebbi-nneɣ ay acek-it, akka i t-id-yenna Yidir. Ha? Fell-as talwit. Ha, fell-as ṛṛeḥma. Ha? A Rebbi-inu nekkini. Ay mliḥ, izyen, icbeḥ. A mačči am win akken i ɣ-d-ttpropozin dihin. Wa iḥeckulen. Wa yenna ixeddem rruqya. Yerna les violents, ha? Rebbi-nni n dihin. Aywa, aya lukan ad k-yeṭṭef. Aya lukan, d'ailleurs, d ayen selleɣ kan, ha? Ad k-id-iqas Rebbi, ad k-yenɣ Rebbi, ad k-igzem Rebbi iḍarren-ik, ad k-iwet Rebbi, ad k-id-isseɣli Rebbi, ad k-id-iṣubb Rebbi, ad k-ibecc Rebbi. Aya ssiɛqa, Rebbi-nni n dihin d ḥaca. Aḥeqq Rebbi, Allah ar d ṣṣeḥ. Ma nekkni Rebbi-nneɣ xaṭi, Rebbi-nneɣ acek-it. Allah ar d apuḥpuḥ. D apuḥpuḥ, d abugus, d amelḥan, zeddig. D'ailleurs, ad twalim, Iqbayliyen akk ǧǧuǧgen akk. Ah, voilà, Rebbi nekkni yesǧuǧeg akk arraw-is, yesǧuǧeg akk. D Iɛerbuben-agi i ten-yettarran ar ṭṭlam. Wigi yettabaɛen Iɛerbuben, ttɛicin i ṭṭlam. Mi Rebbi-nneɣ nekkni i ɣ-d-yefkan, yesǧuǧeg-aɣ akk. Yefka-yaɣ-d akal lɛali, yefka-yaɣ-d les saisons, igenni yelha, ageffur, iɣeẓran. Yefka-yaɣ-d iṭij, yefka-yaɣ-d tafsut, leḥcic azegzaw, a kullec. Ttjur. A Rebbi-nneɣ nekkni iḥemmel-aɣ. Iḥemmel-aɣ yerna mliḥ. Yerna-yaɣ lmux diɣen, ur ɣ-ikkis ara lmux, am widak nniḍen umi ttekksen lmux. Nekkni, widak nniḍen ikkes-asen Rebbi lmux, nekkni ur ɣ-ikkis ara lmux. Nesɛa, nessexdam-it. Ikemmel-aɣ-id tura ɣef l'équipe nationale. Eh ben, heggaɣ-d rruqya. Yerna ad twalim, ha? Hada, l'équipe nationale. L'équipe nationale ad terbeḥ, ha-tt-a, ha wen-tt-id-sekneɣ, ha-tt-a, ha-tt-a, l'équipe nationale, ha-tt-a, l'équipe nationale-agi ad terbeḥ, ad terbeḥ. Ha, ad s-xedmeɣ tura rruqya, taɣanimt-agi xeẓẓret-tt-id bien, voilà, ha-tt-a, yesɛa même le signe Imaziɣen, ha, aɣanim-agi, aɛekkaz-agi, neɣ taciṭa-agi, kul yiwen amek i s-yeqqar, eh ben, ha-tt-an l'équipe nationale, ad terbeḥ. Ma wen-d-iniɣ ad terbeḥ, ad terbeḥ, ha-tt-a. D acu-tt akka l'équipe nationale-nni, leɛmer i tt-walaɣ, ad tt-twalaḍ ara, ur tessineḍ ara tagi. Wellah ma ssneɣ-tt. Aw! Wellah ma ssneɣ-tt tagi. Ah, tagi, l'équipe nationale kabyle. Ih, tagi wi d l'équipe nationale. Tagi telha, tagi tecbeḥ, d tamelḥant. Tagi, ma k-iniɣ tagi, ma k-iniɣ tagi, mebla ṛṛuqya, mebla ḥaca nekk i asen-ixeddmen ṛṛuqya. Ḥaca nekkini, u yerna mbaɛid, mebla ma ruḥeɣ ɣer lestad nekkini. Mbaɛid kan akkagi, s uɛekkaz-agi xedmeɣ akka, ad terbeḥ l'équipe nationale kabyle. Ih, aḥlil, aḥlil, aḥlil. Ha? A yemma, a yemma, a yemma. Aḥlil, aḥlil. A les Algériens, ur teffiɣem ara. A les Arabes algériens. Wwim-d la coupe arabe, tebɣam ad ternum la coupe d'Afrique, neɣ? Ala, yumi-yawen la coupe d'Afrique. La coupe arabe, d ṣṣeḥ telha, parce que vous êtes des Arabes, ssufɣen-ken-id dihin, fkan-awen-id la coupe, truḥem-d ar l'Afrique, ha tesɛam akal, tzedɣem i l'Afrique. Iwacu-yawen la coupe d'Afrique diɣ? Truḥem ar les Arabes, tewwim-d lḥeqq-nwen, xaṭer lukan d lebɣi, ur ken-ttkellixen ara. Kenwi s les Arabes-agi, ad tuɣalem ar tmurt-nwen, ad tawim imerṣulen n wakal, ad txedmem l'héritage. Tilawin-nwen arkelli, yessi-s n Bextan i d-tewwim syihin, ad iɣlaq, ad uɣalent ar dihinna, ad d-awint lḥeqq-nsent. Kenwi s Iɛerbuben-agi, arraw n Bexta, arraw n Bnu Hilal-agi d-iruḥen. Ah, Ipalestinyen-agi akk i d-tewwim, akk inahen-agi, akk Iɛerbuben-agi i d-teččurem ayen at Lezzayer. Ad truḥem ad d-tawim akal-nwen. Nuni kellxen-ken. Nnan-awen-d axet la coupe. La coupe yerna plaqué or. Ala plaqué or. Ala coupe i s-d-fkan plaqué or. Waḥed, aẓra acḥal, waḥed 200 grammes n ddheb i tesɛa, wayeḍ akk d uzzal daxel. Aya, neḍ meɛna ruḥen ad awin la coupe d'Afrique. Aya, Iɛerbuben. Ah, tewwim akal, nefka-yawen akal i l'Afrique du Nord, iɛumm-awen. Acu ad ternum la coupe diɣ? Ana, tura diɣ ma tebɣam ad truḥem, ad wen-nefk la coupe. Ma truḥem ar dihinna, s Iɛerbuben-agi ad d-tawim la coupe. A Meḥrez! Ya Meḥrez! Ya axi nta Ṛebbi! Ya Meḥrez, ya Meḥrez! Awi-yas wagi, acengriḥ, awi-yas. Ad akk tin-as, dɣa mi tewweḍ ar dihin, awi-yas tin-as, ay iqerḥem taberka-nneɣ. Ay, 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 ay. Aḥlil, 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 aḥlil. Ha? A les Kabyles palestiniens. Ad txeṣrem iḍelli. Yeffeɣ-aken leɛqel, ha? Ad teṭṭef-iken akk la diarrhée. Ad yili Ṛebbi di les toilettes la Kabylie. Yernu ulac aman. Ad aḥeqq Ṛebbi, ar ttraḥen yiẓẓan mbaɛid. Sraḥeɣ syagi iẓẓan ar la Kabylie leɛca, aberriḍ yettraḥ. Akk les Kabyles algériens mi texṣer. Aya d axeṣṣar, d apumpi kan leɛca. Aya baba uḥnin. Bezzaf, les égouts akk. Aha, les égouts akk. Bucint akk. Ah? Ay inselmen Algérie. Tberrḍem akk leɛca. Ah? Xemma axeṣṣar, ah? Ah? Ana akka. Ah? Ad d-in Ṛebbi-nwen, ah, ad teẓrem acu d Ḥmed Aberkan. Ad teẓrem acu d deɛwessu la Kabylie. Abla Ṛebbi-nwen ar d ad txellṣem, ad xellṣen afuḥan. Mazal tizemrin-nni tesserɣem. Mazal ugad tenɣam. Mazal les jeunes-agi i tettawim akka leḥbus. Mazal tilawin-agi-nneɣ tekksem-aɣ sser fell-aneɣ, tekksem sser ɣef tmurt taqbaylit. Aba ad yettwakkes fell-awen sser, tukksa-nni n sser tafuḥant. Yerna ad teẓrem. Ad teẓrem. Wa teẓrem tukksa-agi tekksem sser ɣef tmurt taqbaylit, tugim-aɣ drapeau kabyle, tugim-aɣ drapeau imaziɣen, tugim-aɣ tarix, l'histoire-nneɣ, tugim-aɣ, ḥaca akal-nneɣ i ɣ-iɛeǧben. Akal-nneɣ iɛǧeb-awen. Ah, tilawin-nneɣ ɛeǧben-awent. Akka. Ah, nekni ur neɛǧib ara. La tameslayt-nneɣ, la amezruy-nneɣ, la tamurt-nneɣ, ah, nesserɣ-am-tt, nesserɣ-am-tt, ur ilaq ara nili akkenni. Ur ilaq ara nesɛu la verdure nekni. Ah, parce que teẓrim belli lǧennet ulac-itt. D lekdeb. Ah, lǧennet d tinna, anda akka d-regglen ma la Kabylie. Tagi tessirkilim akka terrem-tt zone militaire. Kul 10 lmitrat s ubaraj. Ay iṭeḥḥanen, ay arraw n leḥram, ay iɛerbuben ifuḥanen. Kunwi diɣ a Leqbayel ittekkin ar la police, ittekkin ar iǧadarmiyen. Axeṭṭun a ddin a Ṛebbi-nwen. Ay yir zerriɛa. Mi tewweḍ ṣṣaḥa, xeẓẓer yemma-k ar wudem. Xeẓẓer yemma-k, xeẓẓer baba-k. Ma telliḍ d argaz, xeẓẓer-iten ar wudem. Ay yiwen uṭeḥḥan ad txeddmeḍ lbaṭel ar waytma-k. Ha? Ad tawiḍ ḥaḍarat, ad tawiḍ yid-k ḥaḍarat. Ḥaḍarat, d aɛerbub, ad tcetkiḍ. Hani Ḥmed Aberkan yecreb f zzenqa. I umbeɛd, ruḥen a ddin n Ṛebbi, kan a si ḥaḍaratik. Ruḥ awi-yas avidyu-agi ḥaḍaratik. Ruḥ, ruḥen a ddin yemma yemmakum, a ccmaytin. Zeɛma d aɣrum, ad winna d aɣrum. A winna d ṭṭḥaḥen, ad winna mačči d aɣrum, aɣrum am inna, a ur teččeɣ, akk ad teččeɣ iẓra. Aɣrum, ruḥ ad tewweḍ aqabac deg uqwir, ad teččeḍ aɣrum ɣef yiman-ik izeddigen. Ha? Ih. Kuni mačči d iɛerbuben. Kuni ur neḥwaǧ ara akk sserri, ur neḥwaǧ ara akk la culture-nsen, amek ttɛicin, on n'a pas besoin. Nesɛa kullec. Nesɛa ayla-nneɣ yecbeḥ, yemleḥ, nif-iten di kullec. Xas akka, on a ouvert les bras pour tout le monde di Tefriqt Ugafa, wigi ḥcan-aɣ-tt, mais tôt ou tard, ستعود المياه إلى مجاريها. Ad yuɣal isem umaziɣ, ad yefrar igenni, ad yuɣal d itri, am zik. Am zik-nni. Xas akka mazal kra ṭebṭuben, as-ṭebṭuben, kkaten abendayer, nutni ad tt-dansin, neɣ d nutni kkaten tura abendayer, Allah ibarek. Ma neɣ ṭṭbel. Awet ṭṭbel, Aḥmed Aberkan, awet, awet ṭṭbel. A yemma, yemma. Acu ara wen-d-iniɣ? Donc, l'équipe nationale kabyle, ha-tt-a, ha-tt-a l'équipe nationale-nwen. Ha-tt-an, ha-tt-an ad d-iffeɣ yilliḍ, ad tewwun cengreɛ, ad d-iffeɣ yilliḍ. Ha-tt-a. Le FMI, ulac iṣurdiyen, ur wen-ttaken ara imakaren ay ixeddaɛen. Ah? Ǧeɛlen ma wen-d-fken le FMI iṣurdiyen. Ah? Aportefeuille algérien, portefeuille algérien, ccrat yeččur, tekfam-t. Ad truḥem diɣ ad ɣ-d-txedmem akridi. Anwa ad t-ixellṣen après? Les Kabyles. Ah ouais, hein? Ah, dayen, ulac le FMI, ulac. Ugin. Ad wen-qqaren, vous êtes des voleurs. Vous n'êtes pas élus déjà. Am kunwi, am icefcufen-agi, ad teskiddibem ɣef lɣaci. À la vieille carcasse, la pourriture, ruḥet ad truḥem, ruḥ. Ruḥet, celui qui n'est pas amaziɣ, yeqqim di tmurt-inna. Win ur nelli ara d amaziɣ, yeqqim di tmurt-inna, d aṭḥan. Dégage! Ruḥ ad truḥeḍ anda nniḍen. Issin taqbaylit, ma d amaziɣ i telliḍ, ur hedder ara s tɛerbubt-nsen. Ili-ken d irgazen, ili-ken d lɛibad, ili-ken tesɛam yemma-twen, tesɛam jeddi-nwen, tesɛam akal-nwen. Ili-ken d irgazen. Amek la cinquième puissance mondiale nessufeɣ-itt? Wagi s ileɣman ur nessufuɣ ara. Ilaq ad nessufeɣ. Amek ara nessufeɣ? S lislam-agi-nsen. Rkeḍ-it. Abcet-tt akk. On n'a pas besoin. Dɣa dayen, ikfa lfilm-nsen. Tanemmirt.